Саран ошонь культурань кудось панжинзе эсь кенкшензэ ваныцятнень туртов. Тесэ весемесь пештязь шкинемань коштсо. Духовой оркестрань гайттне човорявсть ламо вайгелень кенярксов моронть марто. Морыцятне ды киштицятне мазый концертэнь оршамопельсэ анокстыть невтемантень. Пурнасть кизэнь перть вийть, артисттнэ тагояк анокт дивавтомс ваныцятнень од мельтнесэ ды мельстуиця невтематнесэ. Кизось прядовсь, кармась од сезон, течи панжовома карми сезонось. Весе коллективтне од репертуар, паряк, приготовили. Мон арсян, што карми пек концертэсь ёжув и интересной, вийхть улить, весе кизэнь перть оймсесть, и арсян, ламо ещё те иестэ кармить и од мероприятият. Паряк, кармить спектаклят путома, карми «Меремась» морамонть марто. И лия коллективтнеяк, паряк, од репертуар марто лисить. И важодемась лама, лама састь роботамс, важодиця тей артистт, од ломанть састь, од вийхть. И паряк, мон думан, што сезонось карми интересной. Залось каштмоли, мади валдось. «Мерема» этнографической студиянть лисемадо мейле весе залось чопавтеви раськень покшчинь дивавтыця коштонтень. Гайтев кувака моро, сюпав раськень оршамопельть, морыцятненде а саеви сельмевановтот. Од сезононть культурань кудось ушодсазо од артисттнэнь марто. Ламо ёроков, лия ёнов а молиця лувсо важодиця, морыця ды киштицят састь варчамс эсь виест шкинемасонть. Анна Фёдорова моры «Мерема» этнографической студиясонть ансяк кавто ковт. Ялатеке тейтересь уш чарькодсь: раськень морось ды фольклорось сонзэ оймензэ коряс. Ней Анна пешксе шкинемань вийсэ, мельсэ ды анок невтемс эсь прянть. Мон «Меремасо» аволь пек умок, ансяк омбоце месяц. Панжсанок сейчас сезон ват. Мон васенцеде панжан эснэнзэ. Зярдояк эште тесэ араселинь. Ну, кода минь анокстатанок, очень вадрясто карми, весенень должен вечкевемс. Пек насыщенной карми программась. Минь карматанок морамо кавто морот. Вейкесь помедленней, Те морось минь карматанок панжомо минцинек сольной концертоме, кона карми 29 числа, спектакля «Сурай». Сезононь панжомась — те культурань кудонть яволявксось икелев аштиця важодеманть ланга. Иесь артисттнэнь туртов карми пешксе од тевса. Икелев кармить анокстамо ламо покшчить: юбилейной концертт, шкинемань чокшнеть, фестивальть ды пелькстамот, пелькстамот, пелькстамот. Пек ламот цебярь мель одне, и стирнят, и цёранят, и коллектив, и морайхть конат лац, конат везде участвуют, и российской конкурссэ, фестивальсэ, особенно республикаса. И минь радтама, что минь всегда любит зритель, уважает, ценит и приходит. Артисттне кенярдовтыть культурань кудонть ваныцятнень эсь шкинемасост, а сетне истя жо а стувтыть кенярдовтомс вечкевикс морыцяст ды киштицяст гайтев цяпамосо. Пек вадря мель марто сынек. Тезэ минь сакшнотанок каждый год, каждый сёксе. Пек вадря. Спасибо организатортнэнень. Весень, весень спасибо большое. Учотанок паро морот, мазый киштемат, чтобы весе нормально улезэ. Вечктянок эрзянь и рузонь морот, киштемат вечктянок. «Играй, гармонь» каждый год якатанок и кунсолтанок, пек вадрясто киштить, морыть. Минь весе, конечно, кенертанок те тевентень. Учотанок, что иесь карми вадря, творческой удача карми, од репертуар, од впечатления, од концерт, ламо выступленият, ламо ломанть чтобы савольть тезэ ваномо минек концерттнень. Тесэ ламо творческой коллектив. И киштить, и морыть, и седить. Творческой эрямось ошсонть ушодови и возрождается. Мон седян балалайкасо городской оркестрасо. И мон, вот течи минь карматанок кавто произведеният седямо концертсэ. И учотанок вадря, чтобы цяпавольть минянек вадрясто зрительтне. Тенст доставим удовольствие. Эрзянь ды мокшонь моротне полавтовить рузоньсетнесэ, татароньсетнесэ ды украинаньсетнесэ, раськень киштематне — неень шкань хореографической произведениясо. «Морама» кезэрень моронь ансамбляс совицятне лиссть сценанть лангс од репертуар марто. Эсь коень цёрань ламовайгелень моронь гайттнень марямодо мельга ваныцятне маризь эрзя-мокшонь раськень оймень виенть ды мазычинть, конась невтезь фольклоронь шкинемасо. артисттне невтить весе эсь виест секс, мекс арсить: неезденть мельга Саран ошонь эрицятне ды инжетне седеяк покш мель марто кармить сакшномо культурань кудонь покшчитнес. «Сузгарские берега» — те экологиянь квест, конанц ётафтозь Сембероссиянь «Чистые игры» проект покодеманц коряс Рузаевка аймакса Сузгярьгонь водоёмть видеса. «Чистые игры» — те командань пялькстомат мусоронь кочкамать коряс, конат ётасть мяльстуф налхксема ладса. Рузаевкаса проекттонь башка кочкайхне — Рузаевка аймаконь од ломанень политикань ды туризмань кужось и «Рост» од ломанень марстонь пуромкссь. Тяфтама налхксематне эрявихть ётафнемс, штоба шарфтомс мяль перьфпяльть рдаскофтома ширенцты, корхтай фкясь квесттнень кочкайхнень эзда Алёна Романовась. 150-да лама тонафнихть общеобразовательнай организацияста ды средней специальнай тонафтомань заведенияста арасть пялькстокс ня налхксематнень эса. Тяштсь миндейнек, ули меленьке ли участвовать тя мероприятияса. Ну, минь ашеме отказа и сразу саме сей. Ну, тя мероприятиясь пяк цебярь. Уже аф васенце кизось сон ётни. Мон тонафнян Левженскяй школаса. И, ну, минь сембе шабатне кочкавоме, саме сей. Кафта командат саме: фкясь взрослай школаста, омбоцесь ёмланяста. И сембе по 5-6 человек. Тя мероприятиясь уже аф первай годсь моли. И тяса лама шабада, и настроениясь цебярь. Эряви урядсемс мусор водоёмть лангса, потому что ломаттне мусор иногда аф урядсасть. Саф пялькстыхне явомок командава получасть картат, лемонь кагодт ды налхксемань инвентарь. Те мусоронь кяскафт, кедьсуронь варягат ды перьфпялень карта налхксемань правилатнень мархта. Инвентарьсь сяф, стартсь максф. Пялькстыхне, сявомок семботь, мезсь эряви, тусть тяшкстаф перьфпяльть урядама. Ушедомать эзда сявомок ётась аф лама пингта, но тянь лангс ваномок, тяса кочкавсь мусорда ни башка. Кафта холодильникт, машинань пялькст, бутылкат, эрь кодама кагодт да лия мусор. Но тянь лангс ваномок, пялькстыхне нинге сядонга ласькондихть лама. Арьсихть кандомс сяда лама и сяда стака. Налхксемать вельде урядамась ульсь станя мяльстуф, што иттне ласькондсть фкя-фкянь ётазь. Пяльксцянь коряс, кие сяда вишкста пяшкодьсы пакетть или кандсы сонь путома васту. Эрь мусорть сонсень питнец. Кепотьксонди, шоряф мусорть инкса максови 2 баллт, пластикть инкса — 3, клянцекть питнец — 4 баллт. А вага металлсь лувови инь питникс. Сонь инксонза рамайхне максыхть 5 баллт. Налхксемань фкя частс пялькстыхне кочкасть 137 мусор мархта кяскафт, конатнень марстонь сталмосна 500-та малава килограмм. Водоёмть перьфпялец урядаф, сяськихнень лемсна азфт. Сяськикс арась Рузаевкань 8-це школань «Чистый лист» командась. Омбоце вастсь сатозе «Вежливые люди» пуромкссь, конац няфтезе Байкузовонь лемса Рузаевскяй железнодорожно-промышленнай техникумть. А колмоце вастсь сявозе 10-це школань «Жгучий крапивник» командась. Фкясь железнодорожно-промышленнай техникумонь тонафнихнень эзда, конац мусь 1814-це кизонь монета, ульсь казьф «Башка артефакт» номинацияса. Лядокс пялькстыхне казьфтольхть сертификатса. Шумордавсь илась обедса, конац пидефоль тозк, ушеса. Танцти ямсь ды чайсь ульсть эрявикст цебярь покодемада меле.